Ha, bukan sajo tingga, entah ndak tahu, ambo ndak tahu, atau salah tingga, atau tatingga, tu kan. Iyo, iyo, iyo. Tingga tu ndak tahu tu. Jadi, jawek ambo ndak tahu, ambo tu manyangko nyusun sari tu, dah batua jawek, kan. Awak ma tahu lo, awak janji-janji urang tu, siswa tu. Si Debot, ba tu, Debot. Mano tahu, ketek lo baru. Si Zul? Ndak tahu. Dan Gusman? Ndak tahu, ndak tahu. Gusman ndak tahu dah? Minum, minum lah. Iyo, Mak, iyo, Mak. Minum lah. Iyo, iyo, Mak. Sia namo gala, bah? Ambo ketek banamo, ketek banamo ajo barunyo, Mak. Gadang lah bagala. Anu lai. Oh, kalau gadang bagala, tantu bagala. Cuman dek barumah ka Pariaman, dapeklah gala Sutan, kan? Ah, Sutan, ah. Ah, batua. Oh, lain lagi gala Sutan, ya. Ah, lain gala Sutan. Iyo. Ah, itu cari masalah lagi. Ambo tu pai ka sinan, yang jarang sinan tu, namonyo awak sinan tu, pai ka sinan lah sarupo urang asing se awak. Kok ndak kan? Iyo. Dah seolah-olah inyo se apo, ya. Di awak seolah-olah tamu se nampak, ya. Iyo, iyo. Kalau mulai baretong tadi managak dadus kan, bukan awak manyabuik ko. Awak nan maurus baliau tu. Sampai manyurek-jurek, sampai maapo, jam leba. Iyo. Izin-izin macam, siko duduak rapek tu, sampai apo, rapek duduak dia. Jadi, alhamdulillah, berarti ambo lah manapati tampek nan tapek. Iyo. Lah buliah ambo manyalua, Mak? Jadi. Ah, jadi, mengenai penyusunan ranji kato Mamak dulu. Jadi, nan sabana ko ranji ko lah dari ketek ambo tarimo, Mak. Ya. Dan ambo seseorang yang dikader dalam suku Limo Panjang. Yo. Itu dulu yang silaturahmi akbar, sembilan datuak, sembilan pangulu tu ambo otaknyo, Mak. Tanyo ka Buya. Tahun 2009, ya? 2018. 18, ya? 17 Juni tahun 2018, ambo utaknyo, Mak. Cuma pes patang lah. Indak, ketua dari acara di Bah Gadang mah. Hari Rayo. Rayo. Oh, rayo katiko si apo pidato ko si Wan, eh? Iyo, iyo, iyo. Wan ke ceramah. Ah, kan nan tagak lo ambo nan kaduo tu, kan ambo tagak lo di itu, di podium tu. Ya. Cuman wakatu itu ambo basusunguik, bajangguik, rambuik pendek. Ah, jadi, Mak, nan ranji nan di rumah gadang tu, makonyo ado nan tatingga. Ibu Ati. Ya. Ah, jadi di siko, Mak, ko nan ambo caliak ka Mamak tadi. Iko ranji Talago Bulek. Datuak Marajo Bagak. Harusnyo disambuangkan ka sinan ranji rumah gadang tadi tu. Ah, lah. Harusnyo paliang gadang. Jadi, harusnyo labiah di rumah ni kah? Lah, lah, lah. Jadi. Iko di muko masjid sulah, entah lah. Alah. Ha? Alu lah dah. Alu lah. Jadi, ditunggu situ lah. Iyo, jadi. Dah tu lah, Ndi. Ambo ka Alam Panjang. Yo. Ambo tinggaan ko di situ, siapo ko? Dah bagai dah, bialah, ambo jo mamak je lah. Iyo dah. Ambo dah, aku dah. Candi wah. Aku kan dah, aku dah Kelantan pun dah. Ah, ko, jadi harus dilengkapi jo iko sabana ranji rumah gadang nan kini tu, Mak. Jadi ndak ado nan paralu dicari-cari doh. Jadi, Mak, makasih banyak, Mak. Samo. Ambo sadang bakarajo, balakang lah tu. Atuk. Ndak ado, ambo tunggu di siko. Hah? Ambo tunggu. Ndak, ambo tukang-tukang tu ndak mungkin batingga. Oh, bitu. Urang batukang, tukang karajo lah. Atau bitulah. Ambo minta nomor Ndak, mohon maaf, ah. Ambo kan samano, kok dapek nan tuo lo lah, namo ko nan dituokan lo, siko kok ado, nah. Itu bana nan ambo mintak ka mamak. Sia jo sia ambo ka baiyo-iyo. Ah, itu nan ambo mintak ka mamak dari tadi. Iyo, kalau nan siko, nan tuo nan lai agak tahu, salah tu si Debot nyo. Debot, yo? Si Debot. Ah, buliah ambo mintak nomor telepon beliau, Mak. Jadi, daripado rapek mancik, nan rapek bakarusakan. Daripado mupakaik karo, tiok rapek nyo pai, mode malam tadi dapek dek ambo. Pas tibo di sinan, nan di laman lah baretong, nan di ateh rumah gadang baretong. Nan di laman ko, ka minta maaf ka ateh rumah gadang. Ambo pas tibo, berarti basiarak lah mati ambo. Ambo danga lo lah carito sapiak di laman. Pas naiak ka ateh minta maaf, ambo duduak lo di ateh tu. Sudah minta maaf, nan kawan nan minta maaf ko pai, dunsanak minta maaf ko pai, lah mode karo lo mangecek. Kalau lah minta maaf, manganyo digunjiangan lai. Patang ko, Siti, Siti adiak Uda ko. Tunggu dulu. Adiak Uda ko mangecek kan, jan diungkik-ungkik lah dulu. Kini ko barari bana awak dulu, ungkik-ungkik ka gala. Gala ko minimal 40 hari 100. Ko baru bisa dibakaji-kaji dah ko. Iyo. Katiko apo tu lah baco-baco dah ngam. Ah, iko nan nak jadi lah kampanye-kampanye lah, Mak. Kecek Ripin tu lah. Lah kampanye-kampanye lah siko. Dia ndak pandai. Makan buka lah, makan lah. Iyo, jadi. Minum lah, weh. Ambo ndak mangarati salah tu doh, Jong. Iyo. Ambo tahu, ambo tak abu tunggu anu ko, Jong. Iyo, iyo, iyo. Ah, dah. Ndak bisa ambo campur siapo bana tacampur, tapi pasan Seti, kalau ka iyo, bulan Januari nanti kito rundiangkan di Jakarta dulu, kaum inyo dulu. Iyo. Nan harusnyo kan, nan ka jadi datuak ko kan, kok dapek datuak adiak dari siapo? Adiak Uda. Kamanakan. Kamanakan, adiak, kamanakan kan buliah tu. Indak, kamanakan. Kamanakan. Ha, dah. Indak adiak doh, Mak. Adiak. Indak, suponyo, supo si Dadus ko adiaknyo nan kontan si A, si A. Ha, itu biasonyo nan mambiayai, mambiada tu samacam tu. Pasanan apo ko, ambo tahu, siap manggadang Dadus ko. Oh, nan mambiayai si A ko. Ya. Ha, itu nan ka diapoan. Ah, tolong hubungi ambo dengan si A tu, Mak. Karano Mak Datuak Marajo ko samaso iduik baliau banyak diolah dari sanak di kampuang tu, ambo ndak mau ngeceknyo, Mak. Ya, si A tu, si A tu. Nyo adiak kontan nyo. Di ma nyo tu? Lah Jakarta. Jakarta. Jakarta nyo. Da Pajra. Iyo, Pajra. Nyo ka Jakarta. Ambo bauda, kalau ndak manjadi datuak, baliau-baliau tu bauda ambo tu. Iyo, ha. Tamasuak ka Uda Jilius. Kalau ndak datuak, bauda ajo ambo tu nyo. Itu buktinyo, ayah ambo. Oh, itulah kan ambo minta ka mamak, udah mamak sadang karajo, eh. Jadi ndak baa doh, ambo bajalan lai. Ambo tolong kaban ka baliau, oh, ambo minta wakatu mamak saketek lai. Tolong kaban ka baliau, oh, ko nomor telepon ambo. Oh, agiah namo langkap beko kalau sempat, mak, apo, bamusan lah jo Seti mecek ko. Jo Seti mah. Seti adiak, kakak si Datuak Marajo ko. Ah, ndak baa tu doh. Inyo nan babaanyo, inyo barapo tu. Inyo padusi, tapi inyo pelaksanaan-pelaksanaan Solok ko, masalah rumah, masalah musala jo Seti ni. Masalah rumah ko tu jo Seti tu. Iya. Ambo, Mak, kalau ikhtiar ambo, Mak, patang ambo wujudkan acara ko jo Bapak John Pandu tang ko. Ah, ko ambo sabana dalam siap-siap ka maadoan acara di level provinsi lai, Mak. Jo Mamak Sayuti, Datuak Rajo Pangulu. Tu lah terwujud ka patang tu, Mak. Jadi, makasuiknyo, Sutan, ya? Iya. Kamari masalah gala Uda tu, ah. Iyo. Manga? Gala Dadus. Ah, tu. Di kacang lah banyak urang duduak-duduak barapek-rapek. Rapeknyo, namo ko, rapek mancik, mupakaik karo. Iko lah bakalompok, iko lah bakalompok. Iyo. Untuak manduduak ka mamacik gala Datuak Marajo ko, ah. Sadangkan awak Jakarta lo duduak dah lai. Nah, di Jakarta, Seti mangecek dulu kan tadanga, ndak usah bincang-bincangkan dulu. Kami rambuakkan di Jakarta dulu. Ah, iyo. Nah, itu carito nak, itu Seti tadi tu. Jadi, ini ko nah, baliau ko, Sutan ko, malaporkan ka Perduli, taibo ati ambo mancaliak model tu. Ambo acok teleponnyo Mak Datuak Marajo wakatu iduik, dan baliau bapasan, tolong paratian di, tolong dikader pangganti ambo bisuak. Kesepakatan kami, almarhum Roni Daniel. Maningga pulo duluan. Ya. Lai bapuan nan biaso nan mananggulangi masalah-masalah nan di Pandan ko, si apo ko, si Rebot. Iya. Ah, ambo minta nomor telepon baliau. Batinjau lah, Babot. Ndak ado nampak lain dah. Ndak talok dah, dah. Ndak mungkin ndak talok. Kalau ndak talok, mamacik datuak, panungkek kan bisa nanti. Ah, tu ah. Lain, lain, macam tu. Ado nomor telepon Rebot? Bisa. Ambo minta kini, Mak. Ambo minta kini nomor telepon. Telepon si Rebot, Mak. Ni mangecek salah je si Rebot. Jadi, jadi, jadi. Eh, awak ndak ngecek baa doh. Yo. Gala ko kan gala Datuak Marajo kan angku awak dulu. Yo. Itu turun ka Dadus kamanakannyo. Yo. Tu kini ko kok lapeh tu awak ndak tangguang jawab di rumah doh. Awak ndak lo tangguang jawab doh kok lapeh dari garis awak tu. Awak ndak lo tangguang jawab doh. Awak ndak lo nio doh. Anak awak ndak lo namuah doh. Cuma malapor awak ka Jakarta dulu, nan gala Datuak ko kan Dadus. Iya. Adiaknyo ado si AA, si Fajra. Iya, iya. Ah, minta ambo nomor telepon Da Fajra tu baliak. Ah, jadi. Nah, minta nomor telepon dia. Ambo tahu rumah nan Salemba tu, Mak, ambo kadang jatah. Telepon Seti sajo, Pak. Yo, awak ndak lo nio doh. Iya. Barek tangguang jawabnyo nah. Basumpah urang jadi datuak ko mah. Iya. Ah, ndak salasai kamanakan. Ah, itu, Mak. Jadi malam tadi ambo sabuikan. Iko padusi manga duduak rumah gadang. Ma rukun jo sarek masiang-masiang. Pakaian a mode ko, cek ambo. Ndak mode ko duduak rumah gadang doh. Iko Mak Tek Mon ma Ranji. Iko mamak ma Ranji, iko mamak ma Ranji. Jadi, yo jadi. Yo, cubo manjaleh lo ndak? Yo. Dek gara-gara anak lo jadi datuak, lo buek rumah gadang, sorang pribadi mambuek. Itu gunonyo baliau bapasan ka ambo, mamak ndak usah pikian, bia ambo urus. Danganlah. Iyo. Rumah gadang tu mambueknyo jo dana kontrak Bank Mandiri. Iyo, tahu ambo tu. Tahu ambo tu. Ndak ado satu urang kaum mambuek tu. Berbesar hati baliau dijadian ko anggap jadi rumah gadang kaum. Baliau nan berjiwa besar tu, eh. Iyo. Ha, anggap lah ko rumah gadang kaum. Mambangun tu pribadi. Tahu ambo. Kami acok teleponan, Mak. Iyo, beko pakailah. Tahu ambo. Mamakai kecek dia. Ah, tasingguang ambo, Mak. Nan kini ko nyo duduak di rumah gadang almarhum. Kamari nyo ndak kenal. Iyo. Nan jadi datuak asalnyo kan Angku Kontan kami. Tahu ambo. Ah, iyo. Ranji ambo mamacik tu, Ranji ambo macik. Nan mambangun tu Apak Dadus, inyo dek malu anaknyo jadi datuak, ndak ado rumah gadang. Datuak di rumah tinggal tu. Jadi ndak baa doh, Mak. Ndak baa doh, Mak. Ambo pai ka Alam Panjang. Ka Alam Panjang. Ah, tu. Ado paralu. Kini ko. Iyo, iyo. Yo, ndak tu manjaleh lo tu sedek, dek lai kamari. Lai, ambo lah tahu nyo. Ambo lah tahu nyo. Ah, tapi ko sia manggantian ambo ndak lah mangurus tu. Iyo, iyo. Ah, bialah diurus. Jakarta dulu. Baliau malah mangecek jo ambo dulu tu. Sia ka jadi datuak lah. Iyo, iyo. Ndak bagai doh. Lah batingga nan dia. Jadi, Mamak. Dah, dah. Iyo, iyo, iyo. Keluarga. Beko si Debot ko telepon lah, inyo nan manggantian, inyo nan maurus di Pandan ko inyo. Ndak bagai jo doh. Memang iyo. Ah, jadi ko nomor HP WA ambo, ko Facebook ambo, ko YouTube ambo, ko Instagram ambo urang rumah. Hah? Ah, jaleh kan? Ko Instagram, ko YouTube, ko Facebook, ko HP WA. Jadi ado nan ka manggantian kini ko? Indak nan ka manggantian kini nan dibukak carito doh, Mak. Ah, kini ah, nan basiarak-siarak bacarito rumah gadang tu suruahnyo baranti mangecek, awak di Jakarta alun rapek doh lai. Indak, awak aja nan punyo gala, awak nan mangadat yo. Ado niaik urang di kampuang nak manggantian. Lah banyak. Banyak. Alah ompek kali rapek, malu ambo dek nyo tadanga dek urang. Ondeh. Dan ambo manarimo amanah dari almarhum wakatu iduik. Kami ndak masalah doh sia ka jadi datuak doh. Ih, cuman inyo baik-baik, awak malu dek nyo. Ha. Sia ka jadi datuak lah, kami dah satu. Itu itu. HP Seti tu di ma? Nomor HP, HP Seti. HP si AA. Ado di siko mah. Itu. Kami ndak lo nanyo doh, si Debot ndak lo namuah doh, barek tangguang jawabnyo mah. Ah, jadi, Mak, jadi ambo akan manindaklanjuti iko ko, Mak. Tapi ndak ado sabagai rekomendasi di siko, Mak. Jadi iko ko, ambo nan maadoan acara tanggal 18, 19 di Arusuka, John Pandu. Kalau Mamak dek sadang sibuk dek tukang, wah, kan? Iyo. Cuman sabanta lai nyo, ambo, ah, iko, jadi ambo dalam bulan Januari tu, jadi ko tim ambo, Mak, ah, ko kalau main ambo di lua, eh. Tim Rajo Sarapek Minang, aku tuntutkan ka Elkam Sumbar ko, ah. Ah, tu tuntutan ka Elkam Sumbar. Manga nagari awak? Manga nagari awak, sedangkan di nagari lain tu, ah. Ko, Mak, ah. Ko, Mak, ah. Ko mandukung ambo ko. Stempel basah tu, ah, Karapatan Adat Nagari Pariaman. Ambo memang bibidang iko ko, Mak, ah. Karapatan Adat mah stempel basah tu, Mak, tu. Stempel basah tu, ah. Nak ko stempel, ah, tu Karapatan Adat Nagari dia, Mak, tu, ah. Ndak ciek-ciek karapatan nagari nan ambo datangi doh, Mak. 19 kota, 19 kabupaten. Nah, jadi di kabupaten lah salasai, acara sarupa kaadoan di propinsi lai. Dek Mak tu, ah, ciek kan bara urang datuak dek Mak tu, ah. Ha. Ah, bitu, ha. Ma data, ah, namo tadi nan datang kerja tadi? Oh, karateh itu tu. Iko tadi kah? Ah, iyo, Mak, kuah. Indak ko, Mak, kasih Mak ko, Mak bagitahu siapo si Seti kan lai tahu, ah, tanah. Alun doh, Mak, ambo minta nomor telepon baliau kini juo. Jan ndak, makasuiknyo, batelepon, ko ah, dari sia namo, dari kaum Datuak yo, nan di Kacang tu. Ah, kamanakan Datuak di Kacang, nan, ah, tu, Mak. Namo, namo sia? Nyo Perduli, Gusti kah? Ko Instagram. Ko IG kan? Nomor telepon ambo ko ah. Nan namo? Namo Andi Khalifah. Andi Khalifah. Ah, Facebook Pangulu Marapak Alam. Iyo, itu kan jalan ko. Ko usaho kami di Lampuang ko mah. Iyolah. Jadi, sia nan batelepon, koordinasi dengan Dinas Kebudayaan tu. Nah, jadi ambo laluan lah sakali masalah awak ko, jan nan di lua ajo nan ambo urus. Nan di awak bana lai, mumpung ambo di siko, Mak. Ambo dak lamo-lamo doh. Ah, jadi ko baliak nah liak. Ya, tapi itu lah, cegah dari Bandar Lampuang. Cuman kok dapek duduak sa minimal. Duduak sa kok ka bailo ka bagadang lah duduak sa nan kan jadi datuak jadi dah. Ha, tu. Iyo, itu kaji manurun sia nan ka jadi datuak. Cuman ambo ingin, Mak, silahkan sia nan ka ingin jadi datuak, dipersilahkan. Tetapi duduak di situ caliak pas iko lah ilang tu nomor. Tetapi duduak di muko ambo, ma nan ka jadi calon datuak, bia kalau baso awak diindang di tapi tareh, dipiliah ateh ciek-ciek. Indak bautak balareh ka ampu kaki, indak bautak balareh ka pakalangan doh, nan kini ko itu dipakai. Ha. Namonyo lah ibo ati ambo dek nyo, dek nyo baserak-serak model itu tu. Ko ndak baa kalau Mak tinggaan untuak bukti kan. Nah, itu hasil karya ambo. Dan ambo lah yang marancang silaturahmi akbar sembilan datuak, sembilan pangulu, dan hari itu tu Mak Datuak kan tibo sore. Ndak dir doh Mak Datuak wakatu itu tu, talambek sore tibo, acara lah tutuik lah tibo. Ha. Pa, tu ngecek jo debot tu, Pa. Ah, ndak bagai doh. Contohlah adiak awak ado siko kan ndak tagageh doh, nah. Ndak bagai ambo tinggaan doh lai, Mak. Beko Mak ngecek. Biarlah, tinggaanlah ambo, biarlah ambo ngecek baliau yo. Halo. Jadi awak minum lah, Bang, ndak minum siapo tadi? Ambo mancaliak nyo bacakak-cakak di kampuang, rusuah ambo dek nyo, Mak. Ha? Nyo bacakak-cakak jo di kampuang ko. Ya. Rapek di kampuang tu. Astaga, samo-samo nyo basarabuik. Iyo. Padohal awak di siko tanang-tanang jo nyo. Awak dalam berduka. Ndak, ya, inyo basarabuik-sarabuik, tapi agiah tahu jo lah kami, ndak. Ai, ko ndak bagiah tahu doh. Itulah. Ah, kami ndak ado arok doh. Leh, barek tangguang jawabnyo di Datuak ko. Barek lah, Mak. Makonyo harus ado ahlinyo. Ndak basumpah partamo, nan kaduo ndak bak jalanan sumpah tu, ndak adil bak ka kamanakan, ka kamanakan. Angkuak tu sakik-sakik tu dulu nah. Uda tu nyalang mati sakik-sakik tu. Awak itu nan takuik, Mak. Awak basumpah, indak di jalanan sumpah awak tu doh. Ah, barek kanai awak dari Tuhan. Bisokowi namonyo. Ha? Bisokowi. Babiso. Anak awak ndak ado nan nio, keluarga awak ndak ado nan nio surang lah. Mako, tapi nio ndak nio, ambo ingin bacarito dulu. Tapi iyo agiah tahu urang Jakarta nyo iyo lah. Kan dah iyo, harusnyo memang harus model itu dulu. Iko nyo lewatannyo. Nan partamo, nan kaduo, nan mambuek rumah gadang tu iyo teh namo Datuak Marajo. Tapi nan mambuek pribadi ndak basamo. Iyo, batua. Ndak bagai jo doh. Rumah gadang tu apaknyo dek malu anaknyo di Datuak ndak ado barumah di kampuang tu. Iyo. Rumah di Solok ko, mainnyo sado mah. Ko musalahnyo ko mah. Yang sadang banyak karajo tu. Ndak bagai jo doh. Oh, di itu caknyo. Iyo. Kalau apo masalah ndak itu di apo lah. Kito tunggu sajo jawaban Jakarta, ndak paralu di ono rapek-rapek di kampuang doh, cek. Ayo. Ha, itu. Itu sajo jawabnyo. Cek inyo bitu, kito tunggu kaputusan di Jakarta, ndak usah awak rapek-rapek siko doh, nyo. Iyo. Rapek-rapek di kampuang tu dak dapek doh, beko ko hak awak, ko apo ko macam nyo. Ndak jo bagai doh, kalau memang itu keputusan beliau. Ha, itu. Jadi besok-besok. Salah awak dari kacang ka Jakarta. Ndak, awak ndak satu rupa. Iyo, ndak satu doh. Ndak, wak ndak satu, cuma maagiah informasi sajo itu. Yo, yo. Jadi, ambo minta, Mak, nomor telepon beliau, Mak. Nah, sudah minta nomor telepon, bajalan, ko tinggaan siko ko, Mak. Iyo, iyo. Bukannya kecek awak manyasak-nyasakan. Buliah ambo galangan rapek-rapek di kampuang ni, Mak. Ambo lah mangecek jo. Hah? Dek muncuang seti tu, betul. Malu. Apolagi, deh, entahlah. Kecek awak dapek apo-apo ko masalah ni. Kok dia nampak debotnyo, debotnyo, dia bagalak ni sih. Kecek, lah pai kami ka Pandan, sudah tu urang Pandan ndak mau tahu dia yo. Nyo lapor ka Jakarta, bitu ceknyo yo. Kami ndak lo batanggung jawab doh. Yo ndak di bidang tu paniang wadeknyo. Lagian mamak antaralah ko lah paniang. Ndak itu lo dalam pangana urang, urang nyo kaja kalah, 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 kalah. Bah, cek si Debot, Pak. Oh, ndak usah wak campur, wak dulu-dulu sa marundiang-rundiang itu, kita tunggu sa kaputusan di Jakarta je. Kan iyo lah tu. Iyolah, batua tu mah. Kan ndak salah, ndak salah, kan tu jawabnyo ndak. Memang harus model itu, Mak. Si Debot dia kayak nak nyo dah. Ndak, ndak itulah, jan awak apo ni. Jadi kini keputusan Jakarta baa tu, sian ka dilatuak, kok inyo nan apo bisa nanti sabagai tungkeknyo. Biar urang di kacang sana. Tawakia, ha, tu. Biar urang kacang. Oh, kok paralu dibuek tungkek duo ndak setengah, di kacang ciek, siko ciek. Iyo. Ha, tu. Nan datuak tatap lah. Tetap. Lai tahu si Ripin kamari ko? Sia? Si Ripin tahu nomor HP urang Jakarta ko mah. Oh, lai tahu beliau. Cuman kan batas maksimalnyo mode kini, Mak. Hah? Batas maksimalnyo codiak nan gaek-gaek deh mode kini nyo. Ha. So. Leh. Hah? Lai, Mak. Oh, 2003. Terserah lah urang Jakarta. Ambo dek amanah. Kalau nyo, Mak, kalau ndak, ndak ambo urus, karajo ambo di provinsi banyak. Ah, cuman dek amanah lah jalannyo lo. Dari tanggal 31 Oktober ambo bajalan, Mak, sampai kini masih Sumbar, Bang. 31 Oktober 2021. Ya. 19 kota, 19 kabupaten tu tokoh masyarakat nan ambo datang 08. Ah, nan nomor lain, Mak? Nan awak di siko? Nah, iko salahnyo jo inyo ko, bapaknyo jo inyo. Ah, kecek urang Jakarta kirim telepon kami deh. Jadi? Telepon apak dia. Ah, nomor telepon mamak berarti. Nomor telepon mamak. Nan nomor? Iyo. 083 lah. 63 43 43 88. Duo kali 43, Mak, eh? Ya. 43 43 88. 88. Ah, barilah jo maaf, ambo. Mamak, agala, Mak? Pak Ramadan. Ndak bagala ke dah? Ah, iyo. Ndak bagala dah. Mamak Ramadan. Ah, jadi itulah jaleh tu, Mamak, yo. Nyo bia ambo telepon Sutan Marajo tu, baranti Sutan Marajo mukak-bukak rumah gadang tu, saok rumah gadang dulu, tunggu keputusan Jakarta. Ambo mode itu pandai ambo nyo, Mak. Ah, iyo tu. Adok ang kunci ka Solok. Rumah gadang dan nang macik Siripin tu memang amanah dari Jakarta tu. Ah, berarti kami bana ka Solok, ka sinan, ka Kacang, ka inyo minta kunci. Berarti intinyo, kalau a nan tajadi di rumah gadang, itu nan batanggung jawab Mak Sipin. Iyo, iyo. Iyo. Iyo, sabab di mana kinyo? Kami alun pernah lalok sinan sakali alah. Pai mancigok-cigok sakali nyo, cari rumah tando awak kacang. Rumah neng, lalok lah siko samalam tu, ah, apo? Nah, iyolah, ambo siap-siap bajalan lah, eh. Nan tarimo kasih lah sampai di ama lah pacah. Abih lah, iyo nak, ah. Dek, makan lah roti, ah. Wah, iyo, wak, abih lah. Iyo. Ndak, iyo, simo sinan. Dek, maaf yo, takah itu se kami. Ndak bagai jo doh. Eh, nan keluarga kami ndak lah. Tapi biarlah, Mamak, tinggallah kami lah, Mak. Hah? Tinggallah kami lah, Mamak, habis jadi tukang lah, sampai tu. Terima kasih banyak, Mak. Iyo, iyo, ni ndak mungkin ndak tadanga lah. Oh, betul, iyo. Ndak tadanga, tapi Iko rumah inyo sado mah di Jakarta tu. Ko liau nama ko masalah ko. MBA rumah ko, sako baliau ko. Etek ko. Ambo di Gedung Mitra nanyo jua dapat cerah kadang. Ambo lamo lo bujang jo Dabeh tu. Haji Basri. Ha, ambo di sinan bujang lu tu. Jo di percetakan udah di, udah Jelius Padang tu ambo lamo lo manginap lo ambo jo rumah Nidang iko. Sajak Petek maningga kan lah ndak ado anyo kan liau ni. Ah, nan di Padang Baru tutuik lo. Percetakan di Padang Baru tu dia ada Jelius tu kan. Ado di Pekanbaru. Akhirnya Jakarta, sakik-sakik lo kini kan. Ah, betul. Ambo sabana lah dari lamo, cuman ambo coliak jo. Dek ocok basiarak ni tahan ambo do lai. Eh, kami katuah se dalam kacang nyombek rumah gadang. Di ma rumah di kampuang, ado urang batanyo, urang ma, urang kacang, di ma rumah di kampuang. Ah, itu se nyo tando urang kacang. Itu salah satu alasan Maratuak Marajo tu mamanah ka ambo. Oh. Tolong dikader sia nan ka manjadi pangulu, Ndi. Oh. Jan badiam basiarak bisuak. Ko mamak lah sakik lo, wah, takah bilo ka segak. Ah, kapatang ko baliau sibuk bagian pangadaan jo si Dedi London, jo Mamak Maildi. Ambo tahu tu. Mamak ndak, baliau sibuk, ndak ado lo ambo telepon-telepon baliau do. Antah baa lo carito bagian pangadaan jo Maildi tu kini tender tu. Oke, Mak. Dek itu se ndak makan siko doh. Ndak makan. Dek sakali-sakali ka urang kampuang ah. Dek maaf yo, talansuang ibu mangecek ah. Ambo ndak minta maaf, ambo talambek kamari. Ambo ndak minta maaf. Samo-samo, wak. Ambo talambek kamari. Katiko mandoa tu sari kan kami ka sinan lai, ya. Kami kecek. 7 hari ambo hadir, Mak. Katiko 7 hari ambo hadir. Mandoa situ 14 hari, manga sari mandoa udah. Mandoa 2 kali 7 tanggal 3 Desember sari, 3 Desember, wak. Ndak ado ambo diagiah tahu. Nan 7 hari ambo diagiah tahu, ambo hadir. Apo ka sinan, yo lai rami. Rami bagadang lah, tuak-tuak mangaji dari sudah sumbayang Jumaik sampai sudah lah masuak asar. Mangaji baru. Dari jam 11 kami pai lah jam 5 kami pulang. Itu. Ah, tu pasan di si Eti. Oh, Pak Ramadan. Kalau bapo ka sinan, ndak usah bahas apo masalah gala yo, sakadar mangaji yo, yo. Jadi, iyo, itu nyo bakotak-kotak. Karano dasarnyo memang awak di Jakarta, keluarga besar Sohibul Musibah namo. Iya. Alun ado keputusan lai. Tapi keceknyo nyo lah bapo-apo lah, tapi lah kapanye-kapanye lah. Kato, Seti ko mangkek adiaknyo, ana mawakili di kampuang, kan ndak baa bitu doh. Ituang-ituangannyo biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka alaman. Inggok tabang di tanah bato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka manakan. Indak ado carito dari kakak ka adiak kalau masalah pangulu ko doh, Mak. Iyo. Mak, iyo nah, Mak. Ah, kecek lah. Mangecek lah jo inyo langsuang yo. Awak kami ndak ado nan di Pandan pun ndak ado nak jadi datuak. Iyo, nan awak sabana kan tanang-tanang jo nyo. Iyo. Nan pihak Metek Mon keke mandiri tu ah, di Gontiang. Nan pihak Ian, nan pihak Dasawal, nan di Telago Bulek basiarak. Apo urusannyo, sadangkan awak jo keluarga besar alun ado manga-manga doh lai. Manyaratuih jo alun doh lai. Iyo, sabananyo kalau manyaratuih Tanyo lah itu ka inyo labiah 100 ari baru bapo tu. Ah, itu mah. Itu nan aturan di kampuang tu, ah. Tapi mangaku jo baradaik. Ah, tapi kalau Mangaku jo basarak. Sorak nan adonyo. Kecuali kalau apo kan bisa Baliak-baliak tulang dikubur. Ah, itu ha. Itu makonyo ambo tarabu ambo lai. Makonyo ambo turun. Tolonglah awak di kampuang yo, katangahan lah. Siap, siap. Ambo restu mande ambo minta. Yo, satu awak mangatangahan awak nan lai, aduh, nan lai agak apo. Bitu. Ha, nan lai agak mudo awak, tantu nan lai agak. Ambo memang mambidangi, Mak. Mamak, pokoknyo tokoh-tokoh masyarakat 19 Kota Baru lah ambo bacarito, tu panjang carito, itu bukti tu, Mak. Ha. Jadi ambo permisi lo, Mak, yo. Iyo, maaf ya, ndak talain bana doh. Indak, ambo nak minta maaf, ambo talambek kamari, ambo. Kamari tadi ko. Ambo joto dari Lampuang. Di mana tu tadi? Sampai Simus. Ambo manginap di, kadang di rumah Buya Muslim Lius, kadang nyo agiahnyo hotel. Di channel YouTube tu kegiatan ambo, Mak. Ha, ko channel YouTube Andi Khalifah. Ha, itulah kegiatan ambo tu. Sia namo awak tu, namo awak siko? Namo Andi Khalifah. Andi, si Andi. Andi. Iyo. Andi Khalifah. Lah, makasih yo. Yo. Ndak tahu kami urang di kampuang. Iyo. Yo, kami biaso-biaso malam mangecek di Jakarta, mangaji sesi tu macam. Kok ado urang di kampuang batanyo urang. Itu namo. Silakan dukung channel YouTube Fakta Tanpa Rekayasa ko. Channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Akun Facebook atas nama Pangulu Merap Alam. Instagram atas nama Gusti Royani, tulis di Instagram Gusti Royani atau lengkap Gusti_Royani79. Ya, disiarkan dari Pandan, Musajik Asyura. Asyura di Pandan, Pandan Ujuang namonyo, ya. Ya, 08217904577. HP biasa plus WA tu.